Merhaba arkadaşlar. Evin içinde birkaç gündür çok kötü koku vardı. Nedenini anlayamadık. Bayağı bir dolandık evin içinde. En son buzdolabından geldiğini fark ettik. Buzdolabının arkasında motorun hemen üstünde su kabı var. Bu işte şu boru falan içindeki buzluktan atık suları, kıyma bugünlerde daha çok oluyor. Kıymaların suları falan, etlerin kanları. Onlar daha bir kokuttu herhalde. Burada hemen bir motorun hemen üstüne sabitlenmiş yapıştırıcıyla. Bunu biz buradan hemen kaldırdığımız zaman çıktı. Bunu yapıştırmışlar şöyle. Altında gerçi görünmüyor da. Yapışkan hemen şöyle çıkartayım. Yapışkan yapıştırmışlar böyle motorun üstüne. Yani herhangi bir sabitleme için bir aparat bir şey yok. Böyle hemen koyuluyor. Bunu kaldırdığımız zaman hemen bizimkisi çıkıyor. Markası Ariston bizim. Bunu herhangi bir sabitleme için bir şey yapmamışlar buraya. Gerçi düşmüyor da motor öyle çok hareketli çalışmadığı için. Yani bu temizlemesi, biz temizledik şu an bunu da. Kaldırdığımız zaman hemen çıktı. Biraz çok hafif bir güç kullanarak çıkarttık. Tekrardan da yapıştırmadık. Böylelikle temizlenebilir. İçini temizledik biz bunun. Çok fazla bir su dolmuyor zaten. Kolaylıkla çıkarılabilir Ariston marka buzdolabı.